yo le mafala e o fangai o manu mo amma nga fai bakale e mai le amatana mo le fia lo fai male mafana fana ai pangalea use ua etoa ile bao utu tia ele mo fai napa amatala e upu oa ulavalele na e amiliana iai Maulelofa, oh, I need to say, I owe I bear, yo, it to Papa Misa, Mao, Tiva, Vaina Tala, Tautua, Minuma, Olea, Tua. Inu ile ono sai ile tele o aso manu au masai lo ufatu no sawai no lo bau aya tala o ona itela lau mai pe aya a ofea elo umalosi sa etana fisa uno ai maloma emaia ai utile fuli tuai taulava ia emana tua ena tua opa Tautua imoni lava ela you take me for little tua oh I love lele
Tātou tunu le fo ia oli o le aso ko fo le amtanga ia o le nei vai aso ia o whaanga solo ia le fo ua seu mai le tautua wha awau ia mai le tātou fisa au tū i pori rua New Zealand si fo le lau moa ia se tautua mai Sāmoa ia pia i le lovaya ia e lona la lalo iai mai e whaatalo whatuai manatu mai le tātou tofi Sāmoa nei ia manatu lo tau whai tofu manuia i tātou o mai tiu te mga aruenga amato le nei vai aso ia tainane fo i ni fe au whaaleanganga i wha maue fo i seisi malosi ia whaaleanganga e o lua lava le tino ma le whaaleanganga ia wha o popo atu ia ma le soi fo maloloina ia o nong tasi fo i leo amtango ia vai aso ma le vai aso wha solo wha pena ia te lo o Amerika Samoa wha pena fo i Hawaii ia o lo o aso sale so ia te o tau ia o lo o anga ilanisi i tāpo inga ia wha amalo atu te lo o mawai ia sauninga a matai le tae au ia a wasanga ia ne fo i tau mawhatanga o lea uri pa o mai a fo ia se to nai mata ngō fie ia e whaita wina i fo i le nei ia so sa ia lona lua o le nei fo i kuata ua wha ngā solo ia o le tau sanga ia malo lava le tau watai ia mau te lo tumum tau msuasua e ipu whaelenganga ia e maua le malo se whaelenga i folau vai aso ia pea amatalia le aso lea tau ia te o tau tātou ni Sāmoa ia le ua alu le mea ua amata ia le ua vai atu ia ua ngai atu ina afa le fo i le nei masi o kasi sawa ia ma le teimi fo i lantou ia le ua lusu fumleono minute te elei tu lai lua le au li teimi Sāmoa ia o le tātou tunu o manei tala whantai ia pia langi le lei lava le tau mata ngō fia mea malava e taulanga e leifo ini whaavlawe la tamai i e taulanga i tātou nei Sāmoa la o le maa nei o le tau i le tātou tunu i le vai aso nei ma vai aso o se te ai on o le tua i malulu wala au mo me se wala au le aso nafi mai New Zealand e lalo i porirua o lae iwa o atu le iwa le malulu la wai o sorry e o whatere ina le malulu mai whape masani nei le vaenga o se fumal tolu te keri ale o mei dalo le iwa oi sorry ta fio lai ia le ai le tio fo ia malanga mai nei to tele ia mapu mai nei le mafana whana lo tātua tunu le atunu e sea mau ni fa ai ana o falta malo e mau ai mo meo o paipa vai vela tu low vai ana le va fo mai tātua tunu ia ale lo mal tele o tātua ai nga mal tātua tunu o le paipa mahasani a foi le tātou le suava ele se vai ele tau e matua le ai ase suava i mai le ki fo le vai vela ai sa o le taman ele umia na fa ai mafana ia fa malulo ana so la nei ma vasun te so la malu o le tau so ana po ia te mai le va o te ale le fa solo tonga le lima o nei o le malu ai ono o le pe o Bluetooth mal malu le oi in silla le talata me foi i wangi mai ala sa vidi ma mori mai nei ia on to amana a fuala tanto ia tu no i fa foi sai tu tonu le foto a va mai foi ia tu ia oi so ia ma poloka to i lava male feo ingo va swa ia ele mo se file a tanto lai nei oi ia le ai mo le si le aso mo le ia ti polo mo le ia fa di fu fa ma tu fa di fu fa sa mon fan na filmato fu to na yo so sekki tama te le ata ma fa lo tanto tu ka pisio bi va pena ia e fingo fiero la ngai Sāmoa pa wan melo tau ai u le va so nei o a matanta fu na ya mato mango fu so ta te fa alunga tu la tau upu mai ia pe er povo la tau ai misa sole o le fa tal to mato ni foi ni mango foi ale o mai fai la to fono ma tau upu e lunga le mango te fa lunga la le si ma yo sole ia na tu mai la na fa tu mango foi va na fa fu mai la tu no o mana to la to ma to le la nei ia al paona me tau fa le to no tanto ni i fai pe ia so ia o le mo si me ai era o sa mai va tu ni pai po va tu ni pai popo me pe na la nei ia mo nei me o lo fe le va te ia ai o le taimi Sāmoa mata ngo fi te fa tal fa te la tu ma fa mai lunga tanto
Facebook Live, e whapena fo ila tau dunga le tātou YouTube. Ia, o nei, mai moanga le tātou tunu i Samoa, mātango fie mea umamsolonga le lene ia so le tarwhata ia pia. O rau mai tau atu ma mo miri po te lai o palasiti munga mawanga i tua leanga i le whalea lili ma lanomanu. Malingi ti mu whapena fo isa la whai o sei tū le leila. A whapea le ti munga ia no whang maururunga ia pe leanga i te avi, whaasolo tua ianga i tua. La lai mō suawa i lea mō tu sia la suawa i a tātou sa moa. Whapena whana mō tele sa la whai. Lai whamanu ia ina whale le palase i o wanga. Ia, mo i lantou uma lava o lo o mafuta mai el tātou tautua o lo whengai mga ruenga fo ile le ka muta, ia, vaenga o le au insenia, o le au welo, o ia, o le ala vase au nanga fo ile le ta alawina o la pisi tu lou, ia, vaenga o le au kilingi, o la tolo ngā rure te tono whanemai, mo tangata māti tua, whanemai tere fo ile le mo, ia, le au nanga, nā fo i au nanga tahaua, ia, whaatalo whatia te o tau mālo le onsai, ia manuia lava ia fuafanga ma la asanga o le nea sol whaanga solo i tiute. Suia tu foi lesi sifi. Ia ai mapu mai o tau. Ia sema staimi. Ia maro roma whaise vai i se tau maftanga. Foi le tero o mai au tau maftanga vai ainga nei foi auri il tātua tino. Ia o mapu whaisina maro roma te isi au toi foi ia tune se wha awau ngā ruenga se ia ngā ia tune fia. E le umia na ona tānu sifulu te milei ai. Ua mahanawa foi. E le umia antau toi wha au matu ngā ruenga i lungo o fisa me uma tamare lima mamanawa mo ila to umai fa atal fatia fa fuina tanielu pa tasio pa anga masan il tatu tutua le uma fa mai fa atal fatu manuia lava ma soi fo me foi fa pena foi tai fo sana le uma fa mai ma no la vale on sai maniso eu to ya tatu anga ina tatu musika mo ila to le ma fa mai lunga le tele ya mo fo il tatu app fa fonga mai ai ya na musika nei mo to ia e vane te mātango fia o le anga i mai tuā i le atuari pata i e whaasolo mai nei e pia mātango fia ia ona oi ia e se avatu mua ale interview lea ia al tato me whalena malanga il tato sui al tato lakapi liki ma le whenga malanga al tato marole na whanya fio ele fio ngā le pāre mia ia o le lana interview ai ia le tato sui lo le tato tino na malanga eu se mai era fai mai mo tasi mai a el tato interview le na mai el tato official malo i lungo penga te fai langi de nei fai a uli ya se mai el fa fo Yeah, my name is Phil Paulatani Bonifacio Vassa. I'm the president / chairman of Rugby League Samoa, and I've been involved with Rugby League since 2003 up until now as a player, and up until now as an administrator. And I'm also privileged to say that I'm also the Associate Minister of Sports and Recreation. It means a lot. As you can tell from everyone was in the room, it means a lot to not just Rugby League Samoa, but the Pacific. We're so grateful of the opportunity that Australia, through Auckland, through Australian Rugby League Commission, is able to help strengthening the rugby league in the Pacific, and using rugby league as a vehicle to bring together youth and provide opportunities, break down barriers, and bring them together, especially from the grassroots level. Obviously, here in Australia, there's a lot of opportunities, and then we have the raw talent in the Pacific, in our nations, but we don't have resources. And then we're glad that although that the government of Australia had announced this initiative back in 2024, but we were like a little bit blurred at that time. We didn't really know that when it's gonna become reality. But today is, everything was delivered, and then we're so grateful of the opportunity. And how powerful was it that Australia was able to bring everyone in the one room? Yeah, as being said in that room, like the government of Australia through the Commission, Australian Rugby League Commission, managed to bring together 4 powerful Pacific nations, and bringing together 4 prime ministers under the same roof it says a lot. All right. There was talking there about what Samoa did in the
World Cup in 2022, where 99 days for the first game. How excited and how inspired will people of Samoa be? Yeah, very exciting, but at the same time very challenging, because there's one thing of getting up there and at the top, and there's also one thing of trying and maintain it up there. So I think from the supporters, very exciting, very looking forward to the challenge, but from us administrators and the coaches and players, there's a big challenge ahead. During the World Cup, Samoa's going to play up in Papua New Guinea. That's going to be a huge occasion. Very huge, very huge. We have a small community in PNG, but having our co-captain Jerome Luai sign the Chiefs, I think that's another push in our preparation. So we sort of have the support from the locals, the PNG, as you have heard today from the PNG Prime Minister. So it's a win-win situation for us in terms of preparation. And just a message to all the Samoan fans, why Rugby League Cup is so important to get behind. Sorry? Why message to all of our Samoan fans, why is the Rugby League World Cup important? Rugby League is more than just a game. More than just a game. Bringing everyone together. And share the same vibe. At the same time, we providing opportunities for our people. And key games that you're looking forward to in the Rugby League World Cup? Every game is a key game. Every game, we gotta stay focused from day one until the end. And we're gonna be in the World Cup until the last game, but we take each game one by one. And a message to all our Samoan fans around the world to get behind our teams. Yeah, ole taro sanga lava na tasi talo tato tunu ina ia mana tuane ta penanga lakpi diki Samoa I taro sanga mana tapo inga o pu masanya le tunu ele siri le tai nei do tapo ai ia te talo fo tato tunu mo irava ole e fo linga le tato ta penanga yalo mfa na o Samoa ia tato te tu lava ile tua tato ta pena lava ma loto mau lalo ina ia hae manu fata maswali inga alum whanau ia mausevi inga o lea tua ia ai tu mati e sa moi wha angata mau lakpiriki. Lean back, lean back, lean back, lean back, lean back, lean back, and that's how we gon' do it.
Musika le uli i le nei fo i vanga o le Tautua mai Sāmoa le ua toi se fulman vana minute i ona tāno li tūlai tolu. Ia le sa tō whaafonga i le whaatatanuanga i le so ia ale fionga i le sui minister ia o le tātou mtanga luenga o tālonga. O i fui leo le presidente o le tātou laulaua whono le laka piliki Samoa ia le fionga le whaipule ia fui fiu wha o le tane Bonifacio Vasa. Ia le sa tu inatu o le whaaftai fui lele. Ia o le omanuia ia Samoa ia se me wale vana mo miti elu tātou tu lango fui le au se tālia. Le vana fula le o whaatau duina. Ia lo wha fiti tonga Samoa i whapena fui ma Papua New Guinea. On tola Papua New Guinea le fui ta o le fionga le whaipule. Ia te te fono o le ua o lato avatua ia whaatau inatu ia le kaptein o le tātou au ia Jerome Luai. Ia walusi e lisi tātou tamale leile o le tātou toa Samoa. Ia la wanga i o. Ia a lea la o se rui tau fwele mo le tātou au. Ia whiri e se tātou au lei mo le si e tātou tamisanga li po le laulangi lo so. Ia ma le tātou o lele avatu le momori le whaaftai le fionga te te fono. Ia le amane e ino tātou le wamanui ai le lua se lau lima se 4 miliona tāla mai Australia. Tala Australia e fatu pemso swanela i tātou atina enga o le laka piliki i tu tono tātou o tunu ula i e wha. Al whale ronga la, e il tātou academy fo ile le o train mai e tātou pulang talvo. Le life taula le vaai a le fionga te te fono mal tātou komite o le laka piliki Samoa. Ia malpoka la me fo ile i lalo ai aini ai inga fo ile tunu. Mo tamiti a onga. Ina ia una ila ia le tupulanga le lalo. Ia vanga talavo ia una I mai la tu taleni. Awa afua ni tunu te tele au te tele ia o ia le au setalia. O le ia to tonu ia halo mafana o le Pasifika. O tama fana o le Pasifika le la tu te una ia le taalonga le mamalu losi ma le ia au ia atunu ia. O ia la. O le ai to tonu tanto lo te fale atunu une e fa al Pasifika. Ia le tā leni ma le mea lofa. Ia ai o le koleni inga la. Lea la ese la mātunu e whafu. Mautu whale koleni. O le lei o whai a onga maturang whapena. Mautu mea mai mo mia. E whaile le tapu e ai ia mea lofa mta leni. Lei alo ma whanau. O nā tōna le langa ia le se leni e wha le lei ai mea. E na ia mawhai o na te lele fesoa soani. Ia I aro ma whanau ne le Pasifika e poto whai atunu ia la uia whai mati. O la uia sa uia manatu na o au. Poto whai atunu e pe Australia. Mantua la ofisao swane e whai ngō fia na lato se I ina ia. Ia tātou whanau ia pe ao o ina tū mati e. E le tātou toa Samoa. Ia se lato lato mea lofa. Whai ngō fia na se ia tūlanga o te lori mena lea mai atunu pe Australia le se li ni matupe ia. O na la. O ta miti ma tama whanau a Samoa le tele iai. Fiti tonga ia le waru atu Papua New Guinea. Malo losi ma manu malo mai iai ia au te tele ia laulangi. Tau whao ina ia le manu malo i po le laulangi. Ma ta amisang te tele whaavao malo. Ia, malo. Se teimi, te wānei musika ia. Ia tātou liu mai. Ia le saunanga le fionga, le saunanga whaaftai. Le saininga le fianga inga la lena malangai. Ia ma le fionga i Australia. Ia le fionga e le tai o lo tātou te no le whianga pānmia laude le mane tōpala te wa Fosi Schmidt. Ai, mai al musika lea whaafonga mai mō i le saunanga le na whianga. Eva ila famalu, ole lotu mawela
Tulai lava malfalo tele, soli tuina lo to malu pa ia maulunga o lewa malu tawe. Malu fal tala de lei, malu fal etunu utainane, malu fal malo. I had to speak in my national language first, otherwise my ancestors would be so disappointed. Your Honourable Lauafionga Tolsu Sulu, Anthony Albanese, Prime Minister of Australia, Senator Anita Green, Assistant Minister for Pacific Island Affairs, Mr. Peter Bilans, Chairman of the Australian Rugby League Commission, Honourable Prime Ministers of Papua New Guinea, Honourable Prime Minister of Tonga, Ministers, Representative of a Pacific Island Nation, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of our government, our people of Samoa, I bring you greetings and good blessing. From all the rugby league supporters and rugby league players of Samoa, in Samoa and around the world. Talofa lava and good evening to you all. I wish to begin by acknowledging the traditional custodians of the land which we are gathering here today. As Pacific people, we understand that who we are is rooted in connections to our land, our oceans, our ancestors, and our communities. It is therefore a privilege to gather here today in spirit of friendship and mutual respect. I also warmly acknowledge my fellow Pacific Island leaders, ministers. Your presence here reflects the enduring strengthening of our Blue Pacific family and our shared commitment to create greater opportunities for our Pacific people. It is an honor to be here to celebrate the launching of the Pacific League Partnership. I'm sorry, Peter, for pushing you to make sure you're on track. It is a momentum to make sure today happens. So I wish to congratulate you that. I congratulate the Government of Australia and the Australia Rugby League Commission for their leadership in bringing this partnership to life. It reflects the shared belief that sport has the power not only to entertain, but to transform life, strengthen community, and deepen into enduring bonds and unity of our Pacific family. It sends a powerful message that our Pacific matters, that our young people matters, and that investing in sport is also investment in stronger community and more prosper for our future and our region. I'm here and my presence this afternoon present our government and our people full commitment for Rugby League. Rugby League is more than a game. It is a source of national pride, the way we bring community together, and a powerful platform to develop our young people and presentation to our new opportunities. For many years, Samoan players have much extraordinary contribution to Rugby League in Australia, New Zealand, United Kingdom, and around the world. They have inspired millions through their talent, commitment and humility, yet each other and those players began somewhere. They began from the villages, on the school field, on the local clubs, from the supporters to family, coaches, communities, who believe in them and encourage them to their dream. Partnership recognizes that greatness does not begin in the elite level. It begins from the grassroots level. The financial assistance channeled through the Australian League Commission has helped push the grassroots level development in Samoa and the Blue Pacific. It is my fervent hope that the livelihood of this game will emerge to the inspired generation who dare to dream and they welcome NRL superstars. By investing in the community participation, coaching, officialing, sporting, administrations and players development, we are building a pathway that will allow future generations to the Pacific athletes to realize their potential while retaining connected to their culture, values and communities.
Samoa recently launched the second pathway for the development of Samoa, PDS2, 2026-2031. While our national development strategy does not identify sport as a stand-alone priority, it is a place to strong embrace the building of health community, empower young people, strengthening skills and education, creating economy opportunities, and fostering resilience and inclusive communities. They are precise the outcome of the partnership that can help deliver it. This partnership today is timely as we build on the momentum of the general from the success of the Pacific National Test, the unforgettable 2022 World Cup in England, when Samoa reached the World Cup final for the first time ever. The growing number of Pacific players in the NRL is a recognition, talent, and expertise in the game by the Pacific people, and we will surely witness to this state of origin match this evening. I also acknowledge the flexibility of the Rugby League representation criteria that keeps the Rugby League game alive universally. It creates excitement for the fans to stir global attention. Doors are open to amplify interest in the game of partnership will flourish the global market expansion. Samoa welcomed this initiative. It is proud to be member of this partnership and looking forward to working closely with Australia and the Australia League Commission and for our Pacific neighbor to ensure it delivers meaningful and lasting benefit across our region. We hope that it will encourage health, lifestyle, and stronger communities, creating more opportunities for our young men, women, kids to participate and lead. We hope that it will create a stronger supporting institution that will support our coaches, official, administration above all. We are all hope that it will inspire the next generation of the Pacific leaders and off and on the field. Honourable Prime Minister of Australia, on behalf of Samoa, we thank you so much for the enduring friendship of Samoa and your nation. Australia is now our second home. We migrate here together with other Pacific Islands, Tonga, Fiji, and other Pacific Islands. And we stay here, the second, the third, and the fourth generation born and live here. And we will continue to live and live all their lives to serve your country and your government. As for us staying back home, this funding is great assistance for the developing of our sport currently for future sportsmen and creating a pathway to allow them to play an international level. Data shows that some of the best players in the rugby league in the world are from the Pacific nationality. Looking for about 50% are from Samoa, Tonga, Papua New Guinea. Today, I wish to thank you all, to all our colleagues, to all special thanks to the League, Rugby League Commission. Thank you for your recognition that the future of Rugby League may be inspirable and be the future of the Pacific. To my fellow Pacific leaders, let us continue to work together and to make sure in spirit that has always defined in our Blue Pacific way, with trust, partnership, and shared vision for generations to come, and through collections that will benefit us all. Our game, our people, our partnership today, Soifo mai Maria. Thank you.
marking a new territory.
Nei musika leo oli whamano le tātua tino. Ia, tau wha toa maari ia wha e ina. Ia o ngā ruenga o le nei fo ia songa fua whamano atu ia te utu uma. Ia wha tala whai la tau ia ngā ruenga malai wa lele o si o tātua tino. Ia o te tonu mumtanga ruenga leo po whiare mena te po wai po le taulanga. Ia po o se ai po o se nuu. Ia tiu te fo i mota o le pāre mena o whia lava. Ia malo la vale ono sa ia te o la tau ia wha mai na tātou ala tele ia wha pena fo ia te tono le taulanga ia ole au kuka ngā seino whale einga ia iso o se vahenga o le atunu o lo iai ia anga ia ne sua se tau maftanga ia wha malo mo le ono sa na kuka mai ia le wawea o le tae au ia nāla vai whai ne yaso wha malo la vale ono sa ia te o tau ia o la tau ia nungo
ave pasi, ave lori o la uta mamafa, toso masini o whea lava, la tō fwoi o ngā ruru i ta vale lau pāse se pe o taxi o upa, ia wha pēnā fwoi pasi, ia wha māroa te ate o tō, ki liva, ia ai la tō ngā ruru rungo va, so tātu au nanga va ai so o se mea, ia la tō lo ma whaarongolongo ma ua mali tātou tautua, mai atunu i whafo, ia i lungo va ameli, ia nei alom whanau o loo, tō e se ngā ruenga, ia, maule awa noa le mafuta mai inis, ia, wha ma loia te tō wa ai ale saonga le muwha mole mole iso o se mea. Kome rio le mafuta mai, wha tai lau sunga te tua, ia, God bless from Melpone, wha tai te le lava, wha pena fo ia te tō male, nai tu o le tātou ainga Samoa. Ia, o lai i to e lau ia lea whionga te tau le tunu nā ngā i ei male au malanga o Niso Minster. Ia mo le whatawai na whore le so tanga o atu moto le Pasifika e awai le atuanga whamana tuina le se lau tau sanga o le whainga paanga po o le ngā rue wāwāra lata i o le malo o toke lau. Ia ma le malo ni usila. Wanto whala o le whainga paanga tātou mani usila. Ia le whala ua manatu te tau le tunu. Ia e tāu telefoi le amana i o isi atu motu i a waipei. E to lele ia i alfa le society o tātou tangata Samoa lai mafuta i ai le tātou a whiongan pāni me mana umalanga. I wapei a lai Samoa pe a mai tau watu fwoi iata ma whawhiawhianga whamanatu ino lātou fwoi aso whiawhia ma mutu a maa nei au le awa noa sori a ta whia o e toke lau ia pe ia whakau foma nuku nonu awa e tūra, lai whai me whawhiawhianga whaile, o le tō te leo nisi o tātou tunu umu whaile le i toke lau. E matua i malama le le tātou ngangana whaile e o isi lau i lātou, e se asa whao ngā ina le ngangana to e lau. Toke lau whaile, ai whao ngā le ngangana Samoa, to e fluent tāla, e o le isi lau, o le te au lai, te le tātou missionary, sa ngā lue tono o to e lau, toke lau. Ia na ia rise po feti ai sanga lui ai ia lela ia ta ua tele ia le foi so tanga ia tanto tangata Pasifika fa ta we nei foi o le to tele foi lai lato o le nga lulu il tato tunu le nga lulu to nei Samoa ia o se o vai to le fa fianga e tai foringa tutu sa tato fa fianga foi le fa Samoa pa walona ia ele peo to inga musika la fa lenga nu ala to ia nisi la tato ia o tato fa fo Samoa foi le e o la to pito to e lau o fa fianga nuku nonu fa fianga la nuku nonu ia se e mai mo mai la vai fo ma nei fo il finga la to fa fianga pe ano fa to dai pia fa no fa fianga fo ia Samoa se sui tasi ai ia no tanto so tanga ia fo nisi la fa fo ma ta o mai mo mai ia e masani masir fia foi e fia foi e fa fonga e fa fia fianga nei smile fa fonga mai mo e hoka tu lo atu te waka atu to lo atu ki matangi tulo atu ki muli helu tulo atu i te ulu o toke lau administrator e nā hoki te mana talemia hea moa he to e hakaloa atu di amato paenga tēnā lawa kua kako hokatahi toi ki mātou o matangi o muli helu atau bahaya kemato ke tahun hayat. Trolo. No fo. Trolo. No fo. Pati.
Ewe mua mua o ioko. Mua i hea tene ia aheo. Whakahetai ki te tupu i te langi. Whakahetai ki te tupu i te langi, kua tuturi matatau. Whakahetai ki te tupu i te langi, kua tuturi matatau. E whalala, e whalala, e whalala, e whalala, ko te niu, ko te niu. E whalala ko te niu, ana ko te angi a te matani. E whalala ko te niu, ana ko te angi a te matani. Ko te he lamo he lau, ka pehe atua i atu loto, ki te aloha o te atua. Whakalongo, e pehe mai e halomona, uhi mai te whakalongolongo. Tulou. Hiki waka i te nuku, e heu tangi te waka ae. Te atu ae, o haka malo. Ka hiki te malanga ki a ho.
Whakalongo. Noho tonu mai mahakalongo. Pewehea te angi a te matangi. Te parapu e tūmai. Kai tūmai o hakalau kēnā e. Hakalongo. Ko te heo o te oranga tēnei, e toka lava i te auau o te matangi. Hakalongo.
whakatulou ki te ahuia. Ke langi atu e tū loto ni waenga o te talaanga o te heokotanga o toke lau ma New Hila. Aloha.
te namo, tua hole ki te moana. Whakanau ke aloha mai te aloha. Tui anu ku tui o vavau, panake ki tō langi. Panake Go! Panake ki tō moana. Everybody. Panake ki tō luniu. Everybody. Go. Shout. Panake ki tō luhenua. Tafia mapua tu se ifa amalu ina ileola Se inu manga i se ipufa atau va e te au mai Se mea lava tau ina tau ane ai E ui le loloto le moana sau sau Le ai o se mea e popo le i ai lo uma fau fau Bei tai o le papa o le alofi sa tamali Langona e o uti no le maniti A whai o tai au e leo o mai
mauti no aina olo ualofa E tau sa ili lava I se auala Iau o atu le mawhana whana E whai mawai I lo uanganga Lo unei o lai sana tau nuunga A ua mawhai o na e iloa I na mea uma Iau no so ma salo salo I le aso ma le aso E fia fia pea o lo mana o Sa ilinga o ta whaia nei A ia tuto alawa ai I me sili sili o na lelei Ia wane I to sina lewa ai le tino mai I fafo Ai wha ai ua tu I le whano Ia e tali tonu oe I a te oe Ia mauti noa po o whea oe ai lo wha moe moe Ia mana tua e pea fia isi o na pa O alofa nei o alofa na A whai o tai au e leo o mai Ia e mauti no aina o lau alofa E tau sa ili lava I se auala Iau o atu le mawhana whana E whai mawai I lo uanganga La sona tau nuunga A ua mawhai ana e iloa I na mea uma Iau noa so ma salo salo I le aso ma le aso E fia fia pea o lo mana o A whai o tai au e leo o mai Ia e mauti no aina o lo ualofa I tau sa ili lava I se auala Iau o atu le mawhana whana Whai mawai I lo uanganga Nei o la sona tau nuunga A ua mawhai ana e iloa I na mea uma Iau noa so ma salo salo I le aso ma le aso E fia fia pea o lo mana o Iau noa so ma salo salo I le aso ma le aso E fia fia pea o lo mana o
ia me tau ia potua. Pai o se suinga ua Samoa ala a ole tina masa ili tuli polisi. Pai mapa a mano ile ali. Betele fanya tate le poki kufura. Ai a etu lava tu ile tule anganga. Fina kia malo awa o se lumana. Pai le loto mawa lalo mawa ole onosa. Pai lo lima. Sole sole se soya. Pai lo lima. Se paka sole me kahia. Kata tu se pua pua. Uele se koti pua ua. Ibili lume tawa. Pai lo lima. Sole sole se soya. Pai lo lima. Se paka sole me kahia. Kata tu se pua pua. Uele se koti pua ua. Ibili lume tawa. Sole, sole, se soia. Se paka sole,
mai lo malo e fola I maataua taimane mauro Mautu whaawai o le ola Le ala I le sa o lotonga O le malolonga Tala ina mai le maliu O Yesu o le Mesia I Kalevaria Tala ina ona tinga Feanu fetongi mata Fatuna wa ai mapuita nei io ao Yesu na e maliu moa ukia sao malutia ita ile paolo male mana lo toto fa malolo Tanu mia oi letu ngā mau Nā ngatai o manatu O le lalolangi Toi tu Toi soifua mai letu ngā mau Nato ila lopo ai Leo tima seoli Ai mapu itanei io ao Yesu na e maliu moa uia sao Malutia ita ile Malolo ave eseina oa uavenga e matango fie o uavenga la uali ie paveta ilo lelei ai mapuitane Yesu na e maliu moa ukia sao